Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita panjatkan segala kepujian dan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada hari ini, pada kesempatan ini kita dapat bersua kembali dalam kuliah kita, yakni perilaku salaf bersama Al-Quran. Mudah-mudahan pertemuan kita pada hari ini dirahmati oleh Allah. Semoga Allah membukakan fikiran kita dan melapangkan dada kita agar kita dapat memahami agamanya dengan sebaik-baiknya dan kita dapat melaksanakan perintah-perintahnya dan menjauhi tegah-tegahannya. Semoga dengan demikian kita dimasukkan oleh Allah dalam golongan hamba-hambanya yang salihin dan mukminin. Amin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, alhamdulillah sekali lagi kita dapat bersua dalam kuliah kita, yakni kuliah perilaku salaf bersama Al-Quran. Dan insya-Allah pada hari ini saya akan menyambung tentang salah seorang salaf lagi, yakni Abdullah bin Amr bin Al-As. Dan pada kesempatan yang lalu saya telah berkongsi bagaimana sosok seorang sahabat Nabi ini yang begitu dekat sekali dengan Al-Quran. Siang dan malam dia mendekati Al-Quran, bukan sahaja membacanya, tetapi beliau dapat memahami, menghayati dan sekaligus mengamalkan apa yang telah diperintahkan oleh Allah dalam Al-Quran. Dan ini semuanya adalah merupakan salah satu daripada didikan atau asuhan yang didapati, yang dinikmati oleh sahabat ini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan saya akan meneruskan lagi perkongsian pada hari ini. Diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari, dan pada akhir periwayatan tersebut Mujahid, yang salah seorang perawinya, mengatakan ketika Abdullah sudah berumur dan melemah, yakni sudah berumur maknanya sudah berusia lanjut dan agak melemah maknanya sudah agak tua, dia masih membaca sesuai kebiasaannya. Ini pada kesempatan yang lalu saya telah kongsikan bagaimana Abdullah bin Amr bin Al-As, orang yang sentiasa setiap saat dan masanya dihabiskan dengan Al-Quran, yakni membacanya, memahaminya dan sekaligus menjiwai apa yang dibacakan. Dan ini sudah pasti orang-orang yang seperti inilah yang akan mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang termasuk diberi cahaya dengan Al-Quran dan ianya akan, kehidupannya akan terbimbing dengan panduan Al-Quranul Karim. Terkadang dia menambahkan dan terkadang dia menguranginya. Hanya saja beliau selalu menjaga jumlah hari yang terakhir diperintahkan oleh Nabi SAW, iaitu 7 hari atau 3 hari menurut riwayat lain. Lalu Abdullah juga mengatakan setelah percakapan dengan Nabi tersebut, menerima keringanan dan daripada Nabi tentu lebih aku sukai daripada memaksakan kehendakku sendiri. Ini juga saya telah kongsikan kemarin bahawa Abdullah bin Amr ini dia nak mengkhatamkan bacaan Qurannya dalam masa yang sangat cepat. Tapi Nabi SAW memberikan suatu petunjuk atau panduan sekurang-kurangnya 7 hari atau 3 hari. Dan akhirnya Abdullah bin Amr bin Al-As ini
menerima sudah pasti cadangan atau saranan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sudah pasti ianya akan dituruti atau ditaati dengan sebaik-baiknya. Lalu Abdullah juga mengatakan setelah percakapan dengan Nabi tersebut, menerima keringanan daripada Nabi tentu lebih aku sukai daripada memaksakan kehendak aku sendiri. Dan setelah itu aku sedar aku berbeza pendapat dengan baginda pada perkara yang aku tidak suka untuk menjalankan selain yang beliau sarankan. Jadi Nabi SAW sarankan paling tidak maknanya dari segi dalam tempoh ada 2 bulan atau 30 hari atau 7 hari atau 3 hari. Nah, ini petunjuk atau panduan Nabi ini adalah merupakan satu panduan yang sangat bernas atau suatu cadangan yang sangat bernas, kerana kalaulah satu hari dikhatamkan misalnya, mungkin hanya dari segi bacaannya mungkin terlalu cepat, tapi yang paling penting ialah bagaimana memahami dan menjiwai apa yang dibaca. Itu saya kira yang sangat penting, yang juga perlu kita perhatikan, dan paling tidak ini juga menjadi panduan bagi kita lah sebagai umat baginda SAW. Sekurang-kurangnya kalau kita mungkin nak khatamkan dalam tempoh sebulan, silakan. Dalam tempoh 7 hari, silakan. 3 hari, silakan. Yang penting ialah kita tahu kadar kemampuan kita dan tidak kita baca, dan kita baca tidak terlalu cepat, dan sudah pasti ini mengurangi terutama sekali dari segi pemahaman, dari segi penghayatan isi kandungan Al-Quran. Imam An-Nawawi mengatakan seorang ahli Al-Quran hendaknya dapat menjaga kebiasaan tilawahnya, ini kebiasaan dari segi membacanya atau memperbanyaknya. Adapun kebiasaan yang dilakukan oleh kaum salaf ketika sedikit terdapat pandangan yang berbeza-beza, maknanya ada pandangan, perbezaan pandangan dalam hal tersebut. Riwayat daripada Abu Daud menyebutkan bahawa sebahagian kaum salaf mengkhatamkan Al-Quran dalam 2 bulan sekali, maknanya dalam tempoh 60 hari. 2 bulan maknanya 60 hari sekali. Ada juga sebahagian yang lain mengkhatamkannya setiap 1 bulan sekali. Jadi ada 2 bulan sekali, ada sebulan sekali. Ada juga sebahagian yang lain mengkhatamkannya pada ada juga sebahagian lainnya biasa mengkhatamkan Al-Quran dalam 10 hari sekali, maknanya sekali dalam 10 hari. Dan ada juga sebahagian yang lain mengkhatamkannya pada 8 hari. Ini ada yang 8 hari sekali. Ada juga sebahagian lainnya mengkhatamkan dalam 7 hari sekali. Dan seterusnya hingga dia katakan menentukan pilihan jumlah hari boleh saja berbeza-beza pada setiap orang. Jadi kalau kita lihat, maknanya bolehlah kita katakan maksimumnya terserahlah kepada kita, maknanya dari segi kemampuan kita. Dan paling tidak minimumnya adalah 3 hari misalnya. Jadi itu tidak terlalu cepat dan tidak terlalu masa yang terlalu terlalu lambat misalnya. Tapi saya kira dalam tempoh 2 bulan pun tidak menjadi masalah. Yang penting saya katakan tadi, dalam kita membaca Al-Quran, yang jelas pada sahabat Nabi SAW ini, iaitu Abdullah bin Amr bin Al-As, dia menerima saranan Nabi sekurang-kurangnya 3 hari mengkhatamkan Al-Quran. Jadi kalau misalnya kita 3 hari mengkhatamkan Al-Quran, sebulan maknanya kita sudah 10 kali khatam Al-Quran. Nah, perlu juga diingatkan, perlu juga saya juga mengingatkan diri saya sendiri, walaupun dalam tempoh 3 hari, saya katakan tadi ialah
kita hendaknya dapat memahami apa yang kita baca itu. Setiap ayat yang kita baca dapat kita fahami dengan baik dan sempurna. Kita tidak kelam kabut, kita tidak terlalu sangat kita nak khatam begitu banyak, tapi sekadar yang memberikan suatu kemanfaatan bagi diri kita ketika kita membaca Al-Quran. Itu saya kira yang menjadi perkara penting yang perlu kita perhatikan. Pada khidmat saya, terserahlah kepada tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, menurut kemampuan masing-masing. Kita nak khatamkan Quran dalam tempoh 60 hari atau 30 hari atau 10 hari atau 15 hari, terserah mengikut kemampuan masing-masing. Dan yang paling penting ialah dalam kita membaca, kita kena meneliti, kita kena fahami, hayati, dan kita juga minta kepada Allah, bermohon kepada Allah agar setiap yang kita baca kita dapat fahami dan kita dapat amalkan sesuai dengan petunjuk yang telah diberikan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dengan demikian kita dapat membumikan Al-Quran. Artinya kita dapat mengamalkan dan mengaplikasikan sesuai dengan konteks yang ada dalam kehidupan kita hari ini. Dan sudah pasti kita semua maklum dan yakini bahawa Al-Quran itu adalah sesuai pada sepanjang zaman, di mana saja kita berada dan juga di tempat mana kita berada, Al-Quran itu tetap relevan, tetap menjadi hudan linnas, yakni menjadi petunjuk bagi manusia. Apabila seseorang mempunyai kemampuan untuk merenungi ayat-ayat Al-Quran secara lebih mendalam, maka hendaknya dia mengambil jumlah hari yang lebih banyak agar pemahaman yang dia dapatkan daripada bacaannya lebih sempurna. Jadi maknanya kalau seseorang itu baca Al-Quran untuk mengkhatamkan agak lama, taruhlah saya kira kalau dalam tempoh 2 bulan atau 60 hari atau 30 hari kita baca, tapi kita boleh dapat memahami dengan lebih mendalam makna-makna yang terkandung di dalamnya. Dan saya kira ini adalah mesej utama, dan inilah suatu kelebihan yang ada pada diri para salaf, yakni para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk Abdullah bin Amr bin Al-As, termasuk orang-orang yang pemahamannya begitu kental, begitu kuat tentang Al-Quran. Begitu pula bagi mereka yang disibukkan dengan pengajaran ilmu Al-Quran atau tugas agama lainnya demi kepentingan kaum muslimin secara umum, maka hendaknya mereka mengurangi jumlah hari penghatamannya yang disesuaikan dengan keadaan agar tugas lainnya tidak terganggu. Artinya, kalau kita pada hari ini setiap daripada kita ada tugas, ada kerja untuk mencari nafkah dan sebagainya, yang penting saya kira kita membahagikan masa kita untuk membaca Al-Quran sesuai dengan keadaan kita dan kemampuan kita. Jadi ini bukanlah sesuatu yang memberatkan kita, tapi dalam kita membaca itu tadi, ia benar-benar kita baca dengan penuh gembira, kita baca dengan penuh ketenangan, dan kita dapat ilmu-ilmu, dan kita dapat juga memikirkan ayat-ayat yang kita baca daripada Al-Quranul Karim. Dan inilah suatu hal yang saya kira Allah Subhanahu Wa Taala menegaskan juga. Saya telah sebutkan dalam beberapa pertemuan ini ayat pada surah Ali Imran, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalaqis samawati wal ard. Ini orang-orang ulul albab itu adalah orang-orang yang mengingati Allah ketika dia berdiri, dia duduk, dia baring, dan dia memikirkan tentang wa yatafakkaruna fi khalaqis samawati wal ard, dan dia memikirkan tentang ciptaan
Allah, yakni apa yang ada di langit dan di bumi. Jadi ini saya kira dalam kita membaca, kita merenungi, kita tadabbur, dan itulah yang akan dapat meresap ke dalam hati kita dan akan dapat meresap ke dalam minda kita, dan dengan demikian kita dapat menyebarkan ajaran-ajaran Quran yang suci, ajaran-ajaran Quran yang murni, yang sesuai pada tempat dan zaman di mana manusia itu berada. Jadi ini tidak dapat kita nafikan tentang keistimewaan dan juga yang dikatakan sebagai kemukjizatan Al-Quran yang tidak ada tolok bandingnya, yang tidak seorang pun dapat menandinginya atau membuat semacam Al-Quran. Oleh itu juga dalam surah Al-Baqarah Allah sebutkan wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mislih wad'u syuhada'akum in kuntum sadiqin. Kata Allah, jika kamu ragu tentang apa yang telah kami turunkan kepada hamba kami, yakni Muhammad, fa'tu, datangkan bisuratin min mislih, yakni semisal Al-Quran, dan wad'u syuhada'akum, panggil pemuka-pemuka kamu, panggil ahli-ahli atau cendekiawan kamu, atau orang-orang yang ternama, orang-orang yang terpelajar dan sebagainya. In kuntum sadiqin, jika kamu termasuk orang-orang yang benar. Ini menunjukkan kepada kita bahawa Al-Quran ini adalah kalamullah yang tidak dapat ditandingi pada setiap zaman, dan ianya menjadi panduan bagi manusia. Jadi apabila kita dapat mentadabbur ketika kita membaca Al-Quran, atau selepas kita membaca Al-Quran, setiap juzuk ataupun setiap surah yang kita baca, kita dapat sesuatu ilmu, dan sudah pasti orang yang dengan penuh keikhlasan yang mahukan pengabdiannya kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah akan memberikan dia pemahaman yang jelas terhadap Al-Quran Al-Karim. Jadi kita janganlah lepaskan peluang ini. Peruntukkan masa kita. Tidak kira setengah jam, 1 jam. Yang penting setiap hari kita dapat membaca Quran, dan dalam kita membaca, saya katakan tadi, kita tadabbur, kita renungi, kita fikirkan ayat-ayat Allah, kerana itu adalah ayat yang sangat tanda-tanda kebesaran. Jadi ayat-ayat Quran yang Allah jelaskan secara kauniyah dan ciptaan Allah, itu ada kebesaran dan keagungan Tuhan. Maka lanjutan ayat itu, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Tuhan kami, tidak Engkau jadikan semua ini dengan sia-sia. Jadi Allah ciptakan langit, 7 lapis langit, bumi. Allah ciptakan cakrawala yang ada di langit, bintang-bintang. Ini semuanya mempunyai kemanfaatan bagi manusia. Allah ciptakan tanam-tanaman, tumbuh-tumbuhan, dan Allah sebutkan dalam Quran, ini merupakan nikmat dan rezeki Allah. Sudah pasti itu akan memberikan sentuhan bagi kita dalam kita membesarkan dan mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang lebih hebat, tidak ada yang lebih besar yang mendapat pujian kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa saja ciptaannya bukanlah sia-sia, bukanlah tidak ada manfaat untuk kita, ini untuk manusia secara amnya. Adapun untuk selain mereka, maka sebaiknya mengurangi jumlah harinya semampu mungkin, namun tanpa menyebabkan kebosanan atau terlalu cepat dalam membacanya. Jadi saya katakan tadi, mengikut kemampuan kita dan juga keadaan kita. Mungkin ada yang bekerja, cari nafkah dan sebagainya, tapi yang penting kita peruntukkanlah masa kita untuk membaca Al-Quran. Terserah masing-masing, kerana Al-Quran adalah kitab kita. Maka apabila kita baca setiap hari, kita memahaminya, dan kita dapat meresapkan dalam diri kita,
maka akan terserlah nilai-nilai murni yang diajarkan oleh Al-Quran kepada kita. Misalnya keadilan, kemakmuran, kemanusiaan, kesetiaan, rasa tanggungjawab dan mesra alam. Sebab alam ini juga adalah termasuk makhluk Allah yang kita hidup di dalamnya. Kita juga kena pelihara alam. Jangan sampai kita merosakkan alam, dan sudah pasti ini akan menjejas kehidupan kita. Nah, ini yang orang yang ulul albab dia mengatakan, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Tuhan kami, tidaklah Engkau jadikan semuanya ini sia-sia. Maka dari itu, selain itu juga sejumlah ulama khalaf, ini yang mutaakhir, memakruhkan pengkhataman Al-Quran yang dilakukan dalam waktu 1 hari 1 malam. Jadi ada sebagiannya memakruhkan kerana terlalu cepat, sukar untuk memahami, sukar untuk mentadabur, merenunginya. Tapi mereka menyatakan, sebagian mengatakan itu makruh saja. Dalil yang digunakan oleh mereka untuk memperkuat pendapat tersebut adalah hadis sahih yang diriwayatkan daripada Abdullah bin Amr bin As yang mengatakan, Rasulullah SAW bersabda, la yafqahu man qara'a al-Quran fi aqalla min 3. Tidaklah mendapatkan ilmu bagi orang yang mengkhatamkan Al-Quran kurang dari 3 hari. Hadis riwayat Abu Daud, At-Tirmizi dan An-Nasa'i, dan imam yang lain. At-Tirmizi mengatakan hadis ini tergolong hadis hasan sahih. Jadi berdasarkan hadis juga yang daripada Abdullah bin Amr bin Al-As, bahawa sekurang-kurangnya 3 hari. Sebab kalau kurang 3 hari, baca terlalu cepat, dan sukarlah untuk kita nak tadi merenungi, mentadabur dan sebagainya. Jadi saya kira ini panduan daripada Nabi SAW yang sangat munasabah, dan wajarlah kita mengikutinya dan kita dapat melakukan sebaik mungkin. Dan saya kira ini juga dalam kita membaca Quran, sudah pastilah dalam Al-Quran juga ada menyebutkan, misalnya dalam surah Fatir ayat yang ke-32, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Tsumma awrathna al-kitab allazina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat biiznillah. Dzalika huwal fadlul kabir." Maksudnya, kemudian kitab itu kami wariskan kepada orang-orang yang kami pilih di antara hamba-hamba kami. Jadi Allah memilih orang-orang yang akan mewarisi Al-Quran, artinya orang-orang yang akan meneruskan perjuangan dia menguasai Al-Quran, ilmu-ilmunya dan yang berkaitan dengannya. Ini termasuklah sahabat Nabi ini, iaitu Abdullah bin Amr bin Al-As ridwanullah alaihi. Lalu di antara mereka, maka Allah sebut ada juga di antara mereka ini yang menganiaya diri mereka sendiri, dan di antara mereka ada yang pertengahan, dan di antara mereka ada pula yang lebih dahulu berbuat kebaikan dengan izin Allah. Yang demikian itu adalah kurnia yang amat besar. Jadi saya yakin Abdullah bin Amr bin Al-As ini adalah termasuk daripada golongan mereka yang ketiga ini mungkin. Wa minhum sabiqun bil khairat biiznillah. Mereka orang yang terdahulu untuk melakukan kebaikan dengan izin Allah melalui wahyu-wahyu Allah. Dan kita tidak mahu, mudah-mudahan kita tidak termasuk daripada orang yang dimaksudkan dalam ayat ini. Lalu di antara mereka ada yang menganiaya diri mereka sendiri. Artinya mungkin dia membaca Al-Quran, tapi dia tidak mengamalkan sesuai dengan apa yang telah diperintahkan, dan tidak sesuai dengan apa yang dibaca misalnya. Mungkin ini boleh termasuk mereka yang
zalimun li nafsi, yang zalim terhadap diri sendiri. Jadi mudah-mudahan kita termasuk daripada golongan orang-orang yang sama ada, paling tidak yang nombor 2 itu, yakni di antara mereka ada yang pertengahan, dan kita juga minta yang kita termasuk orang yang ketiga lah, yang lebih dahulu berbuat kebaikan dengan izin Allah. Semoga ini adalah kurnia Allah, dan sudah pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan derajat yang tinggi bagi mereka yang membaca, menjiwai, menghayati dan mengamalkan isi kandungan Al-Quran. Dan dia semakin dia membaca Al-Quran, semakin terselah dalam akhlaknya, budi pekertinya, dan juga ianya menjadi daya tarikan kepada manusia, terutama sekali dalam memaparkan nilai-nilai yang baik yang saya sebutkan tadi, keadilan, kemakmuran, kemanusiaan, rasa tanggungjawab, simpati kepada orang-orang yang memerlukan dan sebagainya. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita tergolong daripada golongan yang telah Allah sebutkan tadi dalam surah Fatir ayat yang ke-32, pada golongan yang ketiga yang terus melakukan kebaikan, menyegera atau bersegera melakukan kebaikan, dan dengan demikian tersebar ajaran-ajaran Quran di muka bumi ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menggolongkan kita bersama para salaf ini dan memberikan kita pemahaman yang mendalam, memberikan kita membukakan minda kita dan menjauhkan hati kita daripada perkara-perkara yang keji, perkara-perkara yang boleh merosakkan pemahaman kita terhadap Al-Quran. Dan semoga Allah juga menguatkan daya hafalan kita dan daya kekuatan kita untuk mengamalkan, insya-Allah. Saya kira itu saja kesempatan kita pada hari ini tentang perilaku salaf bersama Al-Quran, iaitu bersama Abdullah bin Amr bin Al-As ridwanullah alaihi. Dan marilah sama-sama kita berdoa semoga kita dalam suasana atau keadaan pandemik ini, Allah lindungi kita dari segala penyakit dan wabak yang sangat berbahaya, dan dilindungi diri kita, keluarga kita dan masyarakat kita serta negara kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlif lana khairan minha. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kulli ajilihi wa ajilihi ma'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udzubika minasy syarri kulli ajilihi wa ajilihi ma'alimna minhu wa ma lam na'lam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Sekian, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Yang benar adalah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah dan silap daripada saya sendiri, dan mudah Allah mengampuninya. Dan kita bermohon kepada Allah semoga kita terus diberikan pemahaman dan cahaya Al-Quran untuk hidup di bawah naungannya dan mendapat keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.